Ibwega sana. Nandi ri? Ai, narua uga tuume inandene twije na? Ii. Twire kidogo, twire mariitwa jaku abatikwiji na ingugi iriku witaa, nandi uturone bu bwa Kenya, bu turi Kenya na Meru. Aya, uni mbitwa Rose Kendi o Karuga, indi ti Rose iria bugwikira mitandaone, nae burathukirie riitwa. Barathukirie riitwa riria bakuuga Ngai Rose, koko ya Ngai. Ari na iti koko, riakwa iti na koko. Riakwa iti na koko, i Rose aki. Ii. Kendi o Karuga. Ii. Ibwega sana. Uni ndi murimi. Imbitaa biashara mbalimbali, especially ndi mantu ja event, ma sound system, bwona ma event planner, nwona mantu ja chonga chonga, anga twine cietu, iu iba tuorganize biu. Event inene, inene. Inene, inene, inene. Na mirano nio bwamicetania bwega. Twamicetania bwega mono, tuthati na ma DJ academy, photography, videography, ngugi ja icio twitaa taunine. Ii. Lakini ndeja naaja, ka murimi. Wija ukagaruka. Ore, ore, ngekira gucenjeria nguo cia town na mianko. Mbeja kingi kinya igucenjia, ngitonya mindene. Na nkaejuka mutauni ore, ore. Ore, ore. Ore, ore. Nandi ri, menya antu ba town berwa i slay queen. Ugwe nikio uregere gufitia au ritwa riria gwitwa mutauni? Uni kome. Ntenda kwaa mu slay queen nontu maisha jakwa ntikwenda kwithira ndi muthao. Slay queen ni cia athao, baba batiendete gwita ngugi, baba batiendaga kunoga. Cio ciaja slay queen. Una nontu imbiji imbi nkwenda, ikietu ndatonyire mndende ko slay queen bwa tauni kando, ndatonya ngugine. Watonya ngugine. Ii. Na wina rangi nkunyo uu? Ikari o uju, ii mbeca iji. Nkarima nkona tubeca, nkaithondeka nka smart nontu na tauni ndeta biashara iu ingi ni igwitia kwithira wi smart. So nandi wija rira ethira ni kwachio kwinja ukamba gwikira gloves. Uti gloves? Iti bandika ii ciakwa icia guka nthi, ikari o uu. Ikari o uu. O uu. Ndauma nkathamba, ndona kabeca, ntita kuthithia kairi. Ukathithia kairi. Ii. Ibwega sana. Nandi kiri mantu ja urimi. Imbi ya kuinspire, na bu bwaumire, na ata bwejire, na mantu ona ija kubwira? Uni bwa mbere ma, kuri my passion. Mpendete urimi nontu nya cukuru ndathi agriculture. Kwou, bwi nkorone, mpendete kurima mono. Yes. Na utiona aja uta kanya guyona? Ari, ntiona aja nguta kanya nontu kwome ukeja kuringithia mbeca ya urimi, iria umenya ati uta kanya kwina mbeca. Ii. Mbeca cieku. Na inya mbwaga kwithirwa wina space ya kwita ngugi. Na ndina space nontu so far ndina munda ika 2. Kwou nandi nata ndega kurima na ndina munda juu junthe. Ndikunyangi resources utheri. Kunyangi resources utheri. Wa, nandi ri, ugwe ngugi eku ya urimi uspecializite na imera kana inya nyomo nuritagia? Uni ndimaga imera, type cionthe, ti lazima ya nono, ii aki ukona ndimaga nono, ikwaci, karati, nini, mampempe iu ukwona nau, ndina inya ng'ombe ndithitie, tuguku, kwou mbithaira ndi Na tutuma. Tutuma, nona matuma impandaa nthimbiri, ti naja ti buja, nontu nau ti miurwere akui. Uti ituma kibuja nakwi na irimba. Irimba. Na inthimbiri, ino, kiri. Ii. Kwou weja kiburine, ino mpandite nkabio. Nkabio no, yani ri? Ii. Wina nkabio, wina breakfast. Ii. Na gatwero, na gatwero. Sebesebe. Na ikanyama, nya kanyama mea ndi na ndegwa nya mpumba. Ii. Ya, kauma nyama utikio nti nakio ndi kila kitu irio. Yaani ugo ombonya kwona njau kaa ng'ondu, nya ng'ondu mbithe mumea anga bwe mwitu. Na imea ndi akua mwitu mwanka ithwe na tung'ondu tukengairwa mwitune. Na? Wow, wow, wow. Now, ngugi iji umitite igita rigana? Miaka 6. 6? Yes. Na ukiambiria, mono mono kaingi inya ngikuchwaa, mbonete mono mono thoko eku iri mwanya mono. Now, ndienda kuuria atiri, mantu ja thoko, ukiambiria wambiririe na thoko iriku mbere ukinya kii wina thaa ii? Ira yani wirigaira mono? Uni nkiambiria, ndambirie na thoko iba beja biashara, bakeja mundene, ethe inono ja iji, bakagurira mundene, mpoka ja iji bakagurira mundene. Na nontu nkaraa muguta na ndi consume ngura into ja biu, nono inguraa muguta na ukona uria ikuuma. Beja na mundene nkona begura bei. Ai, nio ndonere hapana. No mbikire gintu ki online na ninkendia gintu giakwa, mbitite mundene jwakwa ningwa. Na kinya kwithirwa kurira kiria biashara nonene ja itigutethia nontu sometimes no wone uriagira mubiashara eja akarega into bikathukira mundene, maybe we umweterete. Ja thaa ii gukura mbua njira ithuki, Ikio gitumi wonere mbuga inya utonye kiri mitandao, ukaumba gwikia into biaku direct market. Ehe, buu buri o mono nontu rimwe njira ni ithukaga kwaura, lakini kiria giatumire inya ndeka kwenderia biashara mono i bei yao. Muntu akeja akugurira, nono je thaa ii mundene ino kiro 180, muntu aja mundene akwia ciringi 70. Kome ndona hapana, no mbite nkendia online nkona double mbeca iu. Uka maximize profit. Yes. Wow. So, nandi thaa ici ugwe, imera biaku biu bionthe ukurima, utithara wirigirite biashara, ari. Biakwa ndima nkauga nkendia ningwa mugongo jwakwa, kana ndi kabikibiki by the way actually. Ii. Thaa ii na ii igutua, thaa ii igatua, ndeta citure store nontu itibui ukara nkunia nontu bakurutanira iturwe. Ruuju irio nkambiria orders. Au igukara nthi na ratiri ndi nacio, na riitwa ria muntu na mariitwa jao jonthe babetitie, impandikite kiro iria akwenda, mbie na aria ikitue, muntu o boda nkamwirite guntu kuna, ikia iu au, ikia iu au, ikia iu. Aria ki ntikumenya muntu nio mbitaa. Aria customer ari umweru, nio nthingataa muntu o boda boda kenda mbita ku meet new client. So, na i ngugi igwita ikura iu ya online? Mono mono. So far, so good nontu thaa ii koome, nya ngaketha kiro 200 thaa ii aja. Ruuju rutikinya thaa 6 ndi na inya imwe, inya kiro 1 nyomba. Rimwe impendi inya nkage kuruga gwakwa nyomba. Ii. Na inya bamwe mbuga baba barikana wi nacio baketha icithirire. Niu gwitaga nontu tiumba basabu bonthe rimwe. Nontu ibabaingi. Thaa ii kwanza, thaa ii au twitirite nkuuma inya nkuuna kathita. Na ndauna nithi na ndi bagwikinya be Nairobi, Mombasa. Wa? Yes. So, thoko jau cia kuraja nandi ri, umba ubasabu atia? Ehe, mbere ma njukagia make sure nkwona order inyingi nontu utiji gutuma kamurigo kidogo. Na ija thaa ii ruuju ndina order cia Nairobi kilo 50, antu batano no tugwite less than 10 kgs. Uria nkathithia ngeta mpandike, mbikire mpake o cia muntu iu 10 10, mpandike riitwa riao au, ngete giga parcel na ngatuma muntu ajuke delivery akaria. Lakini mbeca mbere wambikia nontu ntiugwitikia, you have to pay before ci deliver. Ii, mbere ikinya. Yeah. Ii. Wow, wow. So, nate u make sure customer akwa satisfied, ikuma ki murimire jwaku, na biria akwenda, kana biria, mbere icio uria ni, as in, wahakikisha gintu giaku i quality. Mwanka customer akona kaba iguraira rucio. Uni wega, kome ndi organic farmer. Uni ntirimaa mandawa, ni nukwona gwetu i mwitune. Watu tugaga mandawa ja kienyeji, tugakima macini jau, mabaki jau, tukaugira na utirwagiumba kwona guku. Ii. Kwou na ii, bendete nontu bwa kwithira biti na ndawa. Ii. Utirimaa ndawa. Ari. Gukaba inya ukethirwa giturangi gwe, ikaba giturangwe, lakini, ii, lakini antu a kurumia antu mandawa ja, utikumenya thaa ii mirimo uria iraingire. Ii. Organic farmer? Organic farmer. Wow, wow. So, na muntu agwitikira uhakikisha icio mwikire ati, ti uga ati uju nandi no uni nani, uni uria mbitani mantu ja, ntienda, no, Mombasa eti mwia ka ngita ratiri ari. Nthima na nkongera. To customer ugwita uteona wakenderia inya thokone no ngairwa, lazima urumire muntu inya nkundi ijiri ithatu iguru, utibui kuthima exactly no ngaira tunini nontu nukumwenda ku win back customer uu kairi numwenda kairi, no mwikira gintu gikiega. Wow. Wow. Ai, mantu jamega mono. So, wibanga atia, mbeu ina wita, kana mbeu uteka atia, na munda jwaku jubangana atia kenda umba into bibi biumba kwamukira? Mbere ma ja mbeu, nono thaa ii kwi type inyingi mono cia nono. Make sure, indonenirue mathi mea no ndirectire na utiji mbere umenya mantu no mwanka udirect i muntu uria ukuria kurite naja, mathi ambonia mbeu injega ikwanda na iria ibuja naja, mpaka ja ii atumithiria nursery. Lakini mbeu kwina atujukagia specific. Ii, nontu mpoke, nini, no nwene Kimiru kiongo original. Ti kimuciri, mea kwina type inyingi cia nono by the way. Oh. Oh, iki ti kimuciri? Ti kimuciri. No Kimiru menya ni iria ubi kuthandura kome ukona ndene. Kwi kinono kiria uthandura ukethiria ndene. Utikona ni ujuritie, plus utikona ndene, uria kari cina mwanya mono. Na gukiura uu mbuga no burima, bwenderege inya uketha gukiura uu. Batinya gukiura, tutiumea nontu i mbeca, i mbeca, utia mbeca rwaka wa rangi, kome utiumba kwebera. Iboka sana mutegero TV, atwite break kidogo twike miruki, irusi, twike kamutaratara kidogo. Mbita ngachwe no gachai kangi kidogo. Na twichoka nandi tukwithana na mbere na karwari gaka ka kumenya mantu jegie thoko, kana uria technology, kana uria mantu jachenchetie thaa iji, na na uria jomutethia. We thoko ya online niyo ethairwa ategete kuuma nyuma mwanka mbere. Itucokerete mtu wangu. Iji ni Weru TV. Poshmark Meru College turi mutindo jwa Kangangi, Royal Business Park, ngorobene ya inyanya, mwikano jwa Mega Supermarket, mukana jwa obichi cia NHIF. Poshmark Meru College ni tugukugwata ugeni kiri ujukania bwa mwaka jwa 2023 buria bwitite na mbere. Ni twejanaga courses ja iji: School of Hospitality kana urugi, School of Cosmetology kana mantu ja urembo, School of Business and IT, biashara na mitambo ya kompyuta, School of Fashion and Design kana utumi na miikire, na School of Civil Work, mantu ja waki na ubundi. Ni tujukagia aritwa baria batikinyitie ngiredi cia gutonya university. Ni twejanaga courses cia kompyuta guti marii kiri aritwa ba diploma na gichunchi kia 80, na mathomo jetu ni ja utea na ubundi kana practical. Poshmark Meru College ni tucwagira aritwa betu internship. Turi na nyomba cia kurara na marii jetu ni ja kung'anira mubuko jwaku. Kumenya mantu nkuruki, no uturiungire obisine cietu kana uturingire thimu iji, 0719 244 244 kana 0718 081 317. Poshmark Meru College. Uraigua nkumo ya mubango jwa The Kenya Airlift Program? Ni mubango juria jugutetheria aritwa ba Kenya kuthomera ndigiri mwanya mwanya cia masters nthigurune ya Amerika. Kwigwatira kanya gaka, no mwanka withirwe uri na grade ya B plain gwitia kiri KCSE na second class honours kiri degree ya university. Guciandikithia, riungira mutandao jwetu jwa www.kenyaairliftprogram.com. Ofisi cietu iri Royal Business Park, fourth floor, Njuri Ncheke Street, Meru Town. Turingire thimu gukurukira 0703 509 493. The Kenya Airlift Program, empowering Kenyan students. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister, sister, go sister. Oh, oh. Nuthirite kigerio gia KCSE na nugucwa cukuru, ukamaka kairi, niuntu Jordan College of Technology Thika turi aja niuntu bwaku. Turi na courses nkuruki ya 80 iria ciitikiritwe ni thirikari cia diploma, certificate na craft courses kiri mathomo ja Journalism and Media Studies, ICT, Catering and Hotel Management, Travels and Tourism, Business Studies, Engineering, Fashion and Design, Garment Making and Interior Designs, Health, Social and Applied Sciences, Beauty and Hairdressing kana Cosmetology, short courses, driving na ingi inyingi. Turi na aritani bena utia bung'ani, irasi bia kinandi bia kuthomera, na nkuruki ni tukuragia iewa bia aritwa, na cukuru yetu iri na riera ririega ria kuthomera. Marei jetu najo ni ja kuguna mubuko jwaku. Ciandikithie kiri uandikithania bwa April na May mwaka juju buria bwitite na mbere. Kenda kumenya mantu nkuruki, turiungire kiri campus yetu ya Jordan Towers iria iri Elimu Center kana Aliza Plaza, Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET institution in Kenya. Real IPM nandi ibakureterete fertilizer ya Mazao Flourish aja kiri gwe Meru. Mazao Flourish ni biofertilizer ya ruuji injega ya kuguna imera biaku na niongaira maketha na gichunchi kia 30 na gutikwinyangia mbecha ciaku. No utumire fertilizer ya Mazao Flourish kurinda mbeu ciaku ndarika inkai mbere ya uanda na kinya imera binini mbere ya gwita kwanda, mono mono biria biumite kiri nasari. Nkuruki, no utumire Mazao Flourish kugira imera binini riria wabianda, nikenda yumba gutetheria miri, niuntu mono mono itherwa ina inya ya gutetheria miri ya imera biaku kuingia, kenda biumba kuria bwega. Na nandi, no wigurire fertilizer ya Mazao Flourish kiri nduka ya urimi iria iri akui nagwe. Kugwata nteto nkuruki, turingire thimu gukurukira 0725 806 086. Igurire Mazao Flourish narua, na ucionere wega. Mazao Flourish, mizizi yenye afya, mapato maradufu. Ntumiri iji ijite kiri gwe kuuma kiri the financial support of the European Union na Slovak Aid gukurukira the Agriculture Finance Initiative Challenge Fund iria irungamiri ni Self Help Africa. Iji ni Weru TV. Ibwega sana mutegeri, tugucokera nandi gi gichunchi namba 2, na nkwenda ubwira, by the way, batwi turi antu babethe na tutindaa thimune mitandaone, eh? Mantu ja trend anga nini. Ukunya gwote ciatire trend wi murimi, yani, urimite gintu gikithongi na ikio ukwendia. Yani, tumira kanya karia winako thaa iji, technology. Tumira technology igutethie na igwikia au angi ki ngugi inya iria ugwita. Mono mono cia urimi. Nontu kwio twitirite tukaga antu babethi ba kurima. Nontu twinthe turetire nau tauni, kana twiji senke, bamita senke, turi au uu, indi ankwire, murimi niwe ugutuma senke iu iruma. Atwararia Lucy. So nandi, kiuria kingi mpumba ukurangia. Ni ndiona thaa ii nandi wandete nono mpoka. Nono mpoka, into biu bigwitania? Kabiritania ki muko? Sababu iria itumaa nthithie intercropping, niu itawa. Sababu ya mbere ni gu save nya space, nontu nkoona antu a mpanda aki, nono aki cionka ri, nkagera tupoka gatigati, menya nandi nkaria kwanda mpoka inya ruria rwauma naa. Na kairi inya muthu ti kwithirwa junori kila time. Ndaanda nono, ndaria kwanda gintu, ti muthu juju tibua, kaba mpande gintu aja, kwithira kunori kila wakati. Ii. Munda junori. Ii. Kingi, itukirite kwaya mono batwi customer. Ii. Na indomba kuuga nono eji, no irege kwithiria mbeca, indi mpoka ikethiria. Oh, so no oje nde? No oje ndeje, ikaringana. Nde kwarima, ukomba kumbalance. Oh. Na thaa ii menya, arimi baruga bariongerie ikundi kome. Yawa. Nontu thaa ii mpoka ina mbeca, nono ina mbeca. Yawa. Kwou nandi au. Murimi thaa ii aruga nwe nandi. Aturiongerie. Abo uketha, uketha thaa ii. Uketha, uketha. Na ija mpoka thaa ii ngwitikia iti kwinamira 20. Kipoka ja giki ukwona thaa ii, ni uthate giki. We? Iti kwinamira au kiu. Ii. Ii. Na ithimo uringiri riu inya wimwire, ethirwa uti na 30 uma mundene. Imbera au, by the way, actually. Ndingawa thimu thaa ii, ukaigua thimu yakwa ukaciga nguo uria wa. Muntu akeja ambiri 20 ndino. Nkamwira, ukethira tukifika bairi, uma au. Umira. Hey. Umira tu nontu tutiutethania. Akurikana kwi igita ware njamburu, itubuti njira antu bakugura mpoka. Na itu tuberenca. Na ia bakuireta, abokuruka, abocenca guku uu. In fact, murimi atibati gukwerenca nontu nuitite ngugi iria nene. Uni menya ini mbitite koome ini mpandite aja ini ntumirite mbeca ciakwa, kila kitu uni mbikumenyera, alafu nandi wije ugu ngurire. Wow, wow. We, mantu jamega mono. So, nandi mpoka, tuma tugeta i? Aja, thaa ii nontu nticokia nono kairi, ndenda ndauma aja mpande ikwacio na mpempe. Munda juu njoe kanya nchinchirie. Nono nchinike side ingi, ndakwendera munda jumunene, niu mbitaa nkithe you, kurotate. Uu, kurotate. Kenda, uguo nandi customer atikage nono. Kuu utiro mpumba kwaga nono kiugo. Utumba kwaga nontu, actually, thaa ici ciikinya kuthiria ukethwa, kwi ingi ciina aria iri akui gwikirwa murigi kairi twiteni acio. Wow, inkwona kwina inya, munda juju nori mono, inkwona kwina iria riria twitaa terere. Riti iria. Ari riti iria koome. Ii mbeca ii uti, mboga ya kienyeji. Iji? Ii, ii mboga ya kienyeji. Na kwanza, ningi mbonaga kiria wakari uu wendea kega muguku. Kende wakari uu, kabu kuria wakari uu. So, antu babeta bagaita bateja irio. Ugwa ndena, ai, lakini ugwa ruci bana. Uni nte weci nyethire iria koome irendagua. Uguthukuma mono. Nyethire iria riri rija o atwendia. Tukona mbeca o rimwe bona nkara kuthunguma, nukwona o maisha jakari thaa ii ukare ucwa mbeca jatibua. Sure. So, kiri thoko iu, i thoko ukwona ina future, kana wibangite ata nio? I thoko ikenderea iu. Bangite nandi, kethi nyi miunda gukombora kenda mpumba kung'ania customer bau bakwa mpumba bonthe mbona uu be satisfied bonthe. Nduge inya ncwaa tumunda tungi nkombora. Ii, supply. Kenda at least mpumba kung'ania supply, antu bau bakwingia, bakwingia. Nontu, menya no umba ithe uku, inya employment. Ngukitia employment ya antu babaingi nontu uria miunda ikaingia no nketha nkiandika antu babaingi no kwanza ndakache bikibiki nontu ugwikia nde, ikia boga. Ii, na inya ba bikibiki bakwongera. Ikia ngabo mao. Itabwa, inama bwa town, itabwa ndeu uu. Wow, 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 wow. So, customer baku, baria baingi ba biatho kana ithokone wikagia, kana inja nandi, baria baingi iba nja, nja, nja kana? Customer bakwa babaingi, Ni antu, ti ntukune ikome antu baere busy mono, kwi antu batita inya gakome inya bakuruga karia ate batiuga. Muntu atonyere ofisini akiuma au nyomba, kanya ka thoko ationa. Baa baingi bampenderie online, ni antu ba mambanki, antu ba anene ou. Baa batiji, batiendete gwitaita. Bauma ofisini au nja. Bau na ibo betha be customer bakwa babaingi. Ukona muntu akwira, "Ndetere ofisini ena," uu. Wow. Inya ba event. Ta Aspire Catering, by the way, customer okwa number one. Omba kwithira ni event ikwenda inya kiro 100 mbitia. Wow, no, oreo, mena iji uteaga. Nontu niji nteaga mbitia. Wow. Yes. So, gintu kiria utwitana ntuku ya naro mono mono kiri urimi, mantu ja thoko. Imbi utwitana nau nandi ki urimi, na uria murimi abati kumenya riria akurima, ikwithirwa aiji thoko kana amenye kintu kiu uria nkwibanga, uria nkwara, kana inya nthuki imbithi. Thaa iji mea tutindaa thimuni. Tuge wi farmer na nukwona gintu ja kiu mbuga no uge wire muntu umwithi no arirai na thoko ya online, kana muntu no aitethia kathimu kau enako. For example, omba kwithirwa inya utina munda, lakini wina thimu, no wendi into bia munda, ii. Uria mpumba kwira antu babethi thaa iji, baturaga gi TikTok aki thimune. TikTok inya TikTok mundene. Thaa inya mundene. Thaa ii ukeja ukaringa video eku TikTok waja ni ukumaketera ngugi bwega mono. Yes, online business ina mbeca. Ii, antu abatige gwita tupusi, upusi thimune bakagita biashara na thimu ciao. Yeah. At least ukethira nukurira thimu. Nukurira thimu. Ii, ti withira urinyangia bundles ciaku for nothing. Wow. Na umenye kintu kingi inya ni mpomba kwona rusi, ni tuge inya ethira i thimu, no withirwe butina munda, indi wina ujanja. Ii. Ukeja ukaringa inya mpoke yako inkwendia. Yes. Butitikaniritie a rusi. Ii. Rusi akwenderia ndugu nthio to mendie 40. Mendie 40. Ukona profit kotirona. Kwou antu aba watu ajitume, kome mbeca iria antu abati ucoa. Batige kwatha mono, especially antu ba young. Thaa ii no wije ukaringa mpoke ekwa mbicha, weja umbira rusi nkwenda mpoke na 20. Ngakugita nontu uni ekwa direct from the farm. Na nukona 20 igwa ni ukugwira murimi. 20 i sawa kini, ugweta ukendia inya 40 ka 50 mbere, nti uri inya wendia ega ni sawa. Yeah. Wone profit. Wone profit. Wow, wow, wow. So, kwenderea au, urienda kwenderea kurima into biu akiurima, na inya ukomba kwona inya eka inyingi no biu ukenderea kurima? Thaa ii naaja zone ina ibuja o biu, ukona biina mpoka, ikwaci, karati, biu ngukwira mpempe uu. Na uti kingi bu kibua ungi nkuruki e biu. Lakini ngukwenderia inya munda kiburine. Yes, ni inya. Yes. So, nikio venture nandi, nikio kuventure nandi kiu ingi, mantu jau ja irio bibiumo? Ikenda mpanda biria ntianda ndeji. Naaja mea nkabi iu e mandengu mbi na karanga itibua na, cikabua na nthiguru na murute, mea na kwina mpio. Bibuja ona murutira juri, chabi, nchugu, ming'ao iu, biu bibuja ona. Yeah, kitu ndaugire ande anchinchiri inya nimbite side ingi. So, i venture njeru utonye kana uramithithia kairi we? Kampambiritie mwaka juu. Okay. Actually, nio season ekwa mbere mbura. Yeah. Oh. Na nukwona mea kwina kajira karia ukabi? Yeah, nkwona itwitite bwega. Ii. Kwou angi tukaigua ukwinika wengwa inya Mombasa nandi ukarumia kigari ukenda makiugi. Au nio nandi mbitite koome au. Au ikumuta ngari, Mombasa ningwa ngaikia. Na au thoko cia kuraja. Nau kuraja raja, nandi mpume aja akui mbite, ndiona kuraja, ntikwenda kwona mono. Ii. Ndenda gutegatega mbali. Ii. So, twe parting shot yaku kiri kamera ira, na wezane namba yaku maita jairi, kiri baria bakwenda onda, na baria bakwenda gukinyirua nja, na baria bakwenda kumenya tumantu tutwingi twa urimi buria ukuthithia, kana uria ukwenda. Tu umwitana no umu encourage bantu uu. Uni, bwa mbere ma, mutandaone mbitwa Rosie Kigunda. Rosie Kigunda TikTok. Inya TikTok? Instagram, Rosie Kigunda. Riria nkwendia into biakwa, mbikira namba ekwa ya thimu au 0722 70 11 60, iu Safaricom. Airtel, 0736 18 50 18. Ugampenda ukienda gintu giakwa, ukaringa namba iu, kana inya ugeta Facebook ekwa, ukalike, untumire inya messenger, kana uka comment au, ngakuretera gintu mwanka aria uri to your doorstep. So, ugotendaa kwaga inya bundles inya ndaika 1? Uni, ebindire inya mbikire wifi nontu bwa biashara. Riria nti nyomba, mbwikwithirwa ndi na bundles thimu yakwa kenda Ndaumara nau ome ntakare gwita gwa tata. Nthoma na aria comment iu yukai na ngwititue. Yeah. Na gwe technology ni ugutethia njira inyingi mono. Mono, mono. Yes. Mono. So, nukwariria mantu, by the way, twirikia, nukwariria mantu ja your husband. He is part of this. Yes. Yeah, very supportive. Indi we nwe director okwa photography. Mbica ibona mutandaone cionthe na tu video. No ija akajukia, and ansukumira thimune ekwa nani nga post. No njukagia mbica iu cionthe wona videos. No, very supportive. Ibwega sana. Yeah. Na ibwega sana nontu bwa kithomo kiria urikia utwa ntuku narua. Karibu sana. Na ita na mbere inya gutukiria turi antu babethi. Twakuthingata twarikana ntuku imwe kwi twona. Aria ukona, no Facebook ntigwitikia kungi wina cio ku. Aria ukona no akamenya ui rucio utungi urakinya au. By the way, na inkuga uria ungi nya wina biashara ewe, competition is health, Koome. Na mentorship program. Eje nyambura urie biuria nkamucokerie, mwire ugwita market, mwire challenges iria twona market. I feel welcome. Wow. Yeah. Ibwega sana, mutegeri wa TV. Au nio twomba ukinya muthia jwa mubango jwa ntuku narua, na itunywire chai nandi atukwenda kuumira mundene. Na twaumira mundene, tugeta mundene jwaku kiumia kiu kingi, na ikurima na uketha kwina umithio mbita Koome Kinyua. Twonane, twite na mbere gutegera Weru TV.